Che ga fato 10 ore, 11 ore, e dae 7 de stamatina che semo qua. Ieri sera 5:30. Parché qui no qua. Ieri go fato un quarto a 9. Mi go butà su a leto. Aurora Andrighetto, 1:02,63 per vincere la serie numero 8.